Ok, nyob zoo na, tam sim no kuv nyob rau taj laj ib tshib liaj na yom, ces tag kis no los thiab ces kuj tis los 376 na, tis los 376, thiab nyob rau taj laj BTC na yom, kuj laib laib xiam xiam ces rau tis los na, ces kuv yuav tawm order no, order li all in li xwb na, all in li xwb. Order no pom tau tias nws nyob rau cov no na yom, pes theej xab lav na yom, xav vim heev na. Order no kuv yuav xwb khwb pais na, xwb khwb pais. Rau das sab saum los muaj ua kaj thij vas nqis liab ob theej, tiam sis mab cai tias pes theej xab lav nyob rau xum no, heev xwb heev qhais sib npaug na yom, ces xwb khwb pais na. All in ntau heev yom, 200 đô la na yom, kev phoj na, kev lub phoj tis los yog 376 đô la na, ces muab 200 coj los kev phoj nyob hab khom txiaj li. Pwb, oj, tws kawg, tws kawg. Xav ntshe hais tias xiam no tseem vim tau thiab na yom, vim qhov thwv cam vam ces muaj ua kaj thij vas xa nab na, saib seb tis los li cas lawm. 160 đô la na yom, 86, tsis yog 160.